Minu jaoks siis esimene kogemus, kus aasta auto valimise juures olla. Et jälginud olen ma loomulikult seda valimist läbi aastate, kuna ka ise autoäris osaline, siis on see huvi pakkunud. Ütleme siis minu jaoks võib öelda, et on väga, väga erinevat autodega siin tegemist. On paremaid ja kehvemaid. Üllatas nagu väga see, et on minu arust päris kehv auto ka finalistide sekka sattunud. Ja kindlasti sealt minu punktid väga suured ei tule. Pooled elektriautod, minu jaoks ka uus üllatav asi, et lumega ja libedaga sõites olid elektriautod ikkagi raskus, oli tõesti tunda. Ja ütleme siis klassikalisse bensiinimootoriga autosse istudes oli tõeline kergendus, kui sõitsid libedal kerge autoga. Et plussid ja miinused, aga eks vaatame, kes võitjaks osutub. Tore näha, et autod on väga erinevad, alustades sõiduomadustest, lõpetades hinnaklassiga, nii et ja samamoodi on tore näha, et täna on meil oma jagu elektriautosid valikus ja on alles ka nii-öelda vana hea sisepõlemismootoriga autod, et ei, väga kihvtid selles suhtes, et igal ühel oma plussid, omad miinused. Autod, mis on välja valitud, 6 finalisti, et kõik on väga hea, kõik on väga head autod. Jah, ilmselgelt on mõni parem, aga noh, sellest suhtes, et tulebki nagu välja tuua see kogu see võrdlus, et kuidas ta sõiduomadustelt on, kuidas ta on kasutatav tava inimesele liikluses ja samamoodi, kuidas ta nii-öelda kohandub siis nii-öelda rahakotil, et see sellest suhtes jah, kõike tuleb arvesse võtta. Tänane ilm oli väga hea, et sai ka testida, kui soojaks autod lähevad kiiresti ja siis ka natuke libedat ja natuke parema pidamisega teekatet ja kõik oli vägev. Näiteks Mercedes tekitas selline nagu vau-efekti, et noh, seest on kõik nagu kosmoselaev ja selline asi, et noh, uskumatu vaadata. Noh, et. Ja sõitis ka muidugi väga hästi ja kiirendus oli väga hea ja mis vahepeal sportressiime sai proovida. Ja noh, mis minule enam silma jäid, et ma veel ei suuda otsustada, aga kindlasti oli minu ühed lemmikuteks olid Kia või siis Honda. Ma olen nende kahe vahel, et noh, pean natuke mõtlema välja. Ja nendel oli hästi hea sõiduomadus, neil oli kõik asjad olemas, mis vaja ja pakkusid seda juhile, mis igapäeva elus võiksid olla. Esimene mulje proovisidu päevast olin väga, väga, väga võimas. Et mitmed autod üllatasid, sai proovida nii tiptasemel tehnoloogiat Mercedes näiteks või Kiat. Et jah, ma arvan, et kõige rohkem üllatas mind Kia, kuna nagu näha, siis välimus on päris kena ja kutsus kohe sõitma ja sõiduomadused siukse mõnus pehme ja jõudu on ja täis elektriline, et see on nagu, kui tulevik on selline, siis ma võin sõita küll elektriautoga.